Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeye Jamila dan yang cantik jelite. Teman-teman, ngabuburit kali ini beda nih teman-teman. Sekarang Jamila lagi ada di supermarket. Bukannya pengen ngeborong belanja apa-apa sih, haha. Cuman pengen ngadem. Oh, kagak sih, Jamila pengen beli sesuatu nih teman-teman buat bukaan entar. Kagak banyak sih, tapi ada dah, ya pengen beli. Aduh, adem bener di sini teman-teman. Sembari cuci mata banyak bener dagangannya. Ada Mpok Jamila tuh. Pasti dia pengen ngeborong belanjaan. Tahu banget saya. Ntar di posting dah tuh di YouTube. Bilang ke teman-teman, halo teman-teman, ini ayah lagi belanja banyak nih barang buat lebaran. Ih, dasar tukang pamer. Emang dia doang apa yang bisa belanja banyak, borong banyak, belanjaan banyak? Ayah juga keles. Biarin aja, coba yang panggil lah. Pak. Empok ngapain di mari? Pasti belanja ya. Ayo tau banget, Empopan Sultan. Lah kagak, ayo cuma numpang ngadem. Jangan bohong, Po. Ayo mah tau banget. Tapi maaf kata ya, Bo. Nih, semua kue-kue udah ayo borong, Po. Iya, buat lebaran. Iya, maaf kata ya, Po ya. Kalau misalkan Po kagak kebagian, nih semua minuman. No, ada yang soda-soda. Wah, udah ayo borong, Po. Malah no ciki-ciki juga. Iya, Po, banyak ya borong. No buah-buahan. Ayo menyetok, Po, buat sampai lebaran, Po. Oh ya Allah, kagak busuk, Po. Ya kagak tahu dah ya. Ya maaf makanya, Po ya kagak bisa ini yang ngisen Po nih, es krim juga ya beli segala. Oh, semuanya nah, udah ini diborong nih. Kan anak-anak kecil suka pada lebaran ke rumah Aye, Po. Tuh baju juga udah. Diborong semua. Ya kagak sih, Po, masih ya kagak seukuran. No, ada sepeda juga, Po ya. Dibeli semua anak sepeda? Enggak ya. Lihat doang sih. Po, sini. Po? Mau belanja apa nih, Mang? Lah, kalau Aye mah, Po, cuman kemarin cuma numpang ngadem doang sama ame beli air putih atau biji bakalan buka puasa. Ya udah deh ya, Po ya, selamat ngeborong ya. Ayo bayar dulu aja dah. Deh. Lah, apaan? Jamila cuma belanja air putih doang sebiji sembari numpang ngadem. Aduh, romannya jadi Aye yang berasa pamer. Lah, Aye jadi malu banget deh ini mah. Padahal Aye di mari juga sama, cuma numpang ngadem doang. Iya, malu Aye sama Jamila. Aduh. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeye Jamila dan yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel mau nangkep geng motor. Waduh, heboh bener dah teman-teman. Tadi penasaran kan? Ya udah nyong nih, lihat aja videonya teman-teman. Teman-teman, lagi jalan-jalan sore nih teman-teman di mari, sembari nyari ondel-ondel. Pemandangan di sini cakep bener dah ya teman-teman. Adem bener lagi dah. No, baru diomongin ada ondel-ondel seberang sana no, pakai baju pink. Iya, ya udah, kita mesti kudu puter balik nih di mari ya teman-teman ya. Kita mau samperin aja dah nih ondel-ondelnya. Ngapain nih ondel-ondelnya? Perasaan tadi Aing ngeliat dia celingak-celinguk dah di pinggir jalan dah. Udah kayak orang keder. Yaudah kita samperin aja ya teman-teman ya. Ondel-ondelnya ya, kita tanyain ngapain sih di pinggir jalan ya. No dia no. Nah bentar lagi dah ini ya. Tar dulu dah. Kayaknya kenal dah no. Oh no mah abang Bedul. Iya abang Bedul. Bang Bedul. Oi bang. Hai Jamile. Iya kebetulan bener nih. Tadi ngeliat geng motor kagak lewat sini nih. Motor kagak bang. Iya. Kenapa bang? Aye kesel banget dah. Kenapa bang? Wah, Aye tadi hampir ketabrak, Po. Ya ampun, bener-bener. Iya. Terus abang gimana? Kagak apa-apa kan? Kagak kenapa-napa sih, cuma kena anginnya doang. Kena angin bang. Lah iya. Cuman kan rambut aye habis dari salon. Lah iya, ini perawatan rambut mana mahal bener lagi. Iya, rambut aye kena anginnya rontok. Aye kesel banget bener. Iya. Ya ampun, aye pan jadi malu nih, Po, lihat aja nih rambut aye nih. Kenapa? Aye malu tapi itu. Waduh, udah sebentar aja ya. Ya udah dah ya Bang, mudah-mudahan cepet ketemu ya geng motornya. Bang kagak mau bantuin aye. Ini ogah dah. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Aye Jamila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, kemarin naik ke pasar kaget ditemenin sama Bang Bareng. Halo teman-teman. Wih, rame bener teman-teman. Ade badut ame ondel-ondel lagi. Iya gak Bang Bareng? Cus lihat aja videonya. Ya udah nih, langsung aja nih nonton videonya teman-teman daripada kelamaan. Teman-teman, Aye lagi ada di pasar kaget nih ditemenin ame Bang Baron. Bang, rame bener di mari ye. Iya, siapa lagi kalau yang nemenin selain Aye emang, ayo. Nah, iya, emang kita selalu kemana-mana. Jamila, ada ondel-ondel loh. Loh, ngapain lo dia noh? Oh iya. Lihat tuh si abang. Abang sebelah kanan warna kuning, sebelah kirinya warna merah. Si abang lagi ngapain? Ih, jualan pizza. Ih, dia jualan pizza. Apa jualan balon? Bang, woi. Pizza, Bang. Si abang pergi mana nih? Si abang ngapain tuh? Wih. Dikerubutin orang, Bang. Dia lagi marahan apa ya? Masih sih. Lah kok? Enggak, ono lagi pada jualan masing-masing. Lah pada misah begitu nih, kita liatin lagi nih ya teman-teman ya, kita balik no. Ayo nih kita putar balik nih teman-teman. Mana itu? Ih, rame bener Jamila di pasar ini. Ih. Iya. No, ada badut juga tuh. Bang, ada badut. Ih, lucu iya, badut. Bang. Badutnya bawa apa tuh? Ikan cupang, Bang. Jualan ikan cupang kali. Kira ikan cupang. Ikan cupang itu emang bener. Iya, bener. Bener Jamila. Dia jualan ikan cupang. Oh, iya. Ih, rame bener, macet bener. Ada apaan sih nih? Ondel-ondel yang tadi itu ya? Kayaknya iya dono. Ya ampun. Iya Jamila, ih. Iya bener, bikin macet, Bang. Lu dia ngapain sih? Itu bisa-bisa begitu ngapain sih sama si abangnya si Jamila? Aku juga kagak ngerti nih. Kita deketinnya, kita deketin nih. Iya. Tapi gimana jalannya ini? Ini Aye bawa motor lagi ribet bener ini Jamila, bagaimana? Bener noh, kan dia yang dikerubutin. Ih, no dia megang ember juga, jualan ikan cupang juga apa gimana? Kagak, Bang. Oh no dia, Pak, jualan apa sih, Pak? Ayo jualan hordeng. Oh, jualan hordeng mana? Oh, iya, Jamila dia jualan hordeng. Murah kali. Lah tapi yang dia kesana-sana ngapain sih? Nyari pelanggan apa bagaimana? Itu kayak orang bingung deh. Tuh mondar mandir, mondar mandir. Sebenarnya dia jualan apa sih? Apa semuanya dijual? Itu dia bawa apa tuh? Bawa ember apa bagaimana sih itu? Bawa cupang apa gimana? Ember cat no, Bang. Oh, ember cat. Dia emang jadi pengen ngecat apa bagaimana sih Jamila? Apa jualan cat? Iya. Tuh. Ya kita ampun. Ikutin yuk. Iya, pengen ngikutin nih, tapi rame bener Jamila. Aduh, susah bener nih, Bang. Teman-teman, dari tadi kita muter balik cuma mau ngeliatin nih ondel-ondel doang nih. Iya, kita lagi serasa ngapain? Jadi detektif ini, Bang. Iya, emang detektif kita mah. Detektif, Bang, detektif. Ayo pan ribet kalau ngomong, Po. Iya, elah maklumin apa? Nih, kagak jelas nih, teman-teman. Ah, udah ya, Wah, balik aja, Po. Ya udah dah, keramaian bener.